La historia de la auscultación cuenta que René Laennec, 1781 a 1826, publica en 1819 la primera edición de su trámite de la auscultación, lo que trazó una línea divisoria con Bayle al inventar el estetoscopio de madera de Laennec. El médico francés se dio cuenta, según publica Sánchez González en 1998, que al aplicar un cuaderno de papel enrollado sobre el tórax de una persona y colocando el oído en el otro extremo, se consigue escuchar los ruidos pulmonares y coronarios con mucha mayor nitidez y claridad en comparación al hacer una auscultación directa sobre la piel del paciente. El estetoscopio constituye el procedimiento más útil de la semiología física del aparato respiratorio. Normalmente se utiliza en la auscultación mediata mediante un estetoscopio vía auricular. Ruidos respiratorios normales. Los fenómenos sonoros que produce la respiración se originan en dos estructuras fundamentales: pulmones y alvéolos. La función de los pulmones es realizar el intercambio gaseoso con la sangre. Por ello, los alvéolos están en estrecho contacto con capilares. En los alvéolos se produce el paso de oxígeno desde el aire a la sangre y el paso de dióxido de carbono desde la sangre al aire. Entre estos encontramos el murmullo vesicular o respiración alveolar, que es un ruido poco intenso, grave y suave. Predomina en la inspiración y se ausculta en las regiones anterior, posterior y laterales del tórax, con mayor intensidad en las zonas infraclaviculares, interescapulovertebrales y submaxilares. También tenemos la respiración bronquial, que es un ruido de soplo rudo y fuerte de cavidad tubular y se ausculta en las regiones supraclaviculares y dorsal superior. Por último tenemos la respiración broncovesicular, que es un ruido sonoro y agudo con cierto timbre áspero, que es mezcla de los dos anteriores y se auscultan en las regiones supraescapulares e interescapulovertebrales y a nivel de las articulaciones esternoclaviculares. Ruidos respiratorios anormales, o también llamados estertores, que son ruidos respiratorios agregados. Pueden ser secos o húmedos. Los secos son debido a alteraciones en el calibre de los bronquios, por ejemplo el roncus, que es un ruido grave y continuo que predomina en la expiración. Se producen por obstrucción o estenosis parcial de un bronquio de grueso calibre y se oyen ronquidos por acúmulo de secreciones. Las sibilancias es un ruido agudo, similar a un silbido y predomina netamente en la expiración. Se produce por estenosis de un bronquio de pequeño calibre, es decir, asma. El corneaje es un sonido grave que se origina en laringe, tráquea o grandes bronquios y no se modifica con la tos. Los ruidos respiratorios húmedos se producen debido al paso del aire a través de bronquios y alvéolos ocupados por secreciones, ya sea exudado, trasudado o sangre. Estos se auscultan con mayor intensidad en inspiración. Tenemos los crepitantes, que son de origen alveolar y se producen por despegamiento de sus paredes cubiertas de líquido. Estos se auscultan en inspiración, ya sea edema agudo del pulmón, neumonía lobular o el infarto del pulmón. También tenemos los de burbuja, que son de origen bronquial debido a un conflicto aire-líquido. Y bueno, estos se auscultan en ambos tiempos respiratorios y se modifican con la tos, ya sea bronquitis, bronquioxtasias o enfisema. Los frotes pleurales implican una inflamación de la serosa. Se auscultan ambos tiempos respiratorios y no se modifican con la tos y se perciben mejor presionando el estetoscopio sobre la pared torácica. Los soplos resultan de la transmisión del ruido laringotraqueal a zonas torácicas, en las que normalmente se ausculta el murmullo vesicular. Tenemos el soplo turbario, que es un soplo áspero provocado por el exudado intraalveolar o la condensación o la neumonía. El soplo pleural es un soplo suave, agudo y expiratorio, que son los derrames pleurales.
El soplo cavernoso es un soplo grave y expiratorio. Son unas grandes cavidades superficiales con condensación périca vitárea. El soplo anfórico, de timbre metálico, que se percibe en 2 tiempos respiratorios. En este caso sería el neumotórax. Por último, tenemos la auscultación de la voz, que esta se explora al mismo tiempo que el paciente pronuncia la palabra 33. Dentro de las alteraciones tenemos la broncofonía, que es la resonancia vocal normal, la pectorología simple, que es la palabra clara y articulada, la egofonía, que es la voz entrecortada, y el club laringio, que es la inspiración de bebés con laringotraquitis, el estridor laringio, que es laringe inflamada de paciente estubador.